Yato nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddho piyaputtaro pāpi mahātejā mahānubhāvaṃ yāva sāsanaṃ nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā manussassa aṭṭhavidhābhinihārasampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānaupapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānaparamatthapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlaupapāramīsam